Bore da. Croeso cynnes iawn i chi gyd yma i Neuadd Rhiwlas. Croeso i chi sy'n ymuno efo ni adra ar y we hefyd. Da ni'n edrych ymlaen i addoli, i wrando ar air Duw, ac i ddod fel pobl Crist i wrando, i dderbyn, ac da ni'n gweddio byddwn ni'n cael yn bendithio efo'n gilydd. Croeso nôl i Dafydd. Mae'n hyfryd bod Dafydd wedi cyrraedd yn ôl yn saff o India. Da ni'n edrych ymlaen i glywed yr hanes am sut dath pethau yn fanno. A diolch i Gareth am helpu ni i agor y neuadd ac i osod popeth i fyny a Steff. A cofiwch am Steff oedd wedi bod yma yn gosod pethau fyny efo Gareth cyn mynd i Tan y Coed. Mae o'n pregethu fanno bore yma. Felly cofiwch Steff yn fanno a Dafydd yn Broaled bore yma. Na i fynd trwy'r cyhoeddiadau i ddechrau. Heno yma am 6 yn y siop yma yn Gorucha. Mi fyddwn ni yn parhau efo'n astudiaethau yn mynd trwy lyfr y diarhebion, yn edrych ar be mae diarhebion yn ddeud am y galon, be sy'n effeithio ar y galon, sut mae'r galon yn cael ei newid, be da ni angen wybod mwyn meddwl am waith Duw ar yn calonau ni. Felly mae hwn am 6 heno yma. Nos Ferchar am 7:07 yn hyd Dafydd a Gan fydd y cyfarfod gweddi, ac yna o cyn bore dydd Sul, da ni eisiau dymuno'n dda i Dylan a Sogol a bendith Duw ar eu priodas nhw dydd Sadwrn nesaf tu allan i Salzburg. Edrych ymlaen yn fawr i glywed yr hanes yn fanno. Mae hynny dydd Sadwrn nesaf, ac yna bore dydd Sul nesaf fydd na ddim ysgolion Sul, uwchradd na cynradd, achos bod ti'n gychwyn hanner tymor, ond mi fydd na wasanaeth yma am 9:10 ar Rhodri Glyn, Gweinidog Alfred Place Aberystwyth fydd yn pregethu a cyfarfod nos am 6 rhy math. Ac arfer? Unrhyw beth arall? Na? Reit. Wel, mi weddio ni, ac mi symudwn ni ymlaen i ganu mawl i'r arglwydd am y gilydd. Dwch ni weddio. O ddiwy'n tad, da ni yn tawelu wrth ddod ata ti yn heiddiant Iesu Grist y bore yma. Yn dod yn ddisgwylgar, yn dod arglwydd yn barod i gyffesu bod ni da angan di. Angan dy ras, dy gariad di, angan arweiniad dysbryd glân di. Achos mae byw gan ddilyn Iesu Grist yn gallu bod yn her, ymosodiadau, temptasiynau yn dod i'n rhannu. Da ni'n gofyn y bydd yr awr yma hefo'n gilydd yn gyfla arbennig i ti siarad i mewn i'n bywydau ni. I ti'n siapio ni, anffurfio ni, wrth i ti ddangos mawredd ac ysblander Iesu Grist i ni. Helpa ni arglwydd i ganolbwyntio ar pwy ydy Iesu a be mae o di wneud drosta ni, a helpa ni ymatab i hynny wrth i ni ymddiried yna ti, wrth i ni ofyn arglwydd gweithio ar yn calonna ni, fel yn bod ni yn dy garu di yn fwy, fel yn bod ni yn dyheu am gael dy ganmol di. Wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, ond arglwydd bod yn canmoliaeth ni ohona ti i weld yn y ffordd yr ydym ni'n byw dy glod di trwy'r wythnos sydd o'n blaenau ni. Felly bendithia, os gweli di fod yn dda, dangos yn glir i ni bod chdi yma, bod chdi ar waith, cyffwrdd a'n calonna, siapian meddyliau ni trwy dysbryd glân, plis. Wrth i ni ofyn i ti fod ar waith, clod a gogoniant ti Iesu Grist i'n gwaredwr hyfryd. Amen. Dewch i ni ganu felly, canu am Iesu Grist yn gwaredwr ni. Fe Iesu, gwaredwr, arglwydd does neb fel ti'n deilwng yn wir o moliam ti rhyfeddol i'w dy gariad cry. Fy nghysur, fy nghysgod, ti yw fy noddfa amnerth, popeth sy'n bod o dan yr hodd uned i'w addoli ef. The
Dangoswch ar eich traed, achos ar ôl i ni ganu am bod Iesu yn deilwng, da ni rwan yn mynd i ganu am ryfeddod be mae Iesu wedi wneud wrth farw ar y groes. Gorffennwyd y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud, gorffennwyd y gair yna y ddudodd Iesu ar y groes. Gorffennwyd, talwyd, dyled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Weddio. Da ni'n diolch Arglwydd am y gwirionedd rhyfeddol yna da ni newydd i ganu. Bo' na groeso i bechaduriaid fel ni droi oherwydd be mae'r Arglwydd Iesu wedi wneud drosom ni. Oherwydd bod Iesu wedi wneud yn felltith yn lle ni. Bod o di talu'r pris. Bod ei heiddiant o yn ddigon i ni ddod fel ag yr yda ni, cyffesu ein heiogrwydd a'n hangen, a gwybod bod y gwaith wedi wneud ar yn rhan ni ar y groes. Diolch Arglwydd. Diolch Arglwydd Iesu am dy gariad. Helpa ni i weld, dy fod ti wedi marw unwaith am byth, bod ffrwyth yr aberth honno yn parhau. Ac Arglwydd, da ni'n gofyn y byddwn ni'n profi dy gwmni di, dy gariad di, dy faddeuant di, i fod yn gysur, i fod yn ysgogiad i ni
dy garu di, dy foli di, rhyfeddu at pwy wyt ti. Diolch Arglwydd, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, dy fod ti wedi gwneud y cyfan drosom ni. Helpa ni ymatab felly. Helpa ni, Arglwydd, ym mhob peth, i ymhyfrydu yng nghroes ein Harglwydd Iesu. Amen. Wel, da ni yn mynd i gychwyn cyfres newydd o bregethau bore yma. Na nid fi fydd yma wsos nesaf, felly fydd yna stop yn y gyfres yn syth. Ond be da ni'n mynd i wneud am gyfnod, gobeithio, ydy edrach ar Iesu Grist fel mae o'n cael ei ddangos i ni yn Efengil Ioan. A da ni'n mynd i edrych ar ddau beth. Da ni'n mynd i edrych ar wyrthia neu arwyddion Iesu, a da ni'n mynd i edrych ar sut oedd Iesu yn disgrifio ei hun trwy ddywediadau my fi yw. Prybyd i chi? Os dwi'n mynd trwyddyn nhw gyd, mae'n mynd i fod yn gyfres eitha hir, ond da ni'n cychwyn hefo un o'r gwirthia sy'n cael ei chofnodi yn Efengil Ioan, a mae Nia am ddod ymlaen i ddarllen i ni yr hanes o Ioan penod 2. Diolch. Ni'n paratoi'r darlleniad ac o'n i'n atgofio'n hanes y troi'r dŵr yn wyn a wnes i'r ymgyrch WEM yn Paris yn 87. A dda'r teitl yr ymgyrch oedd Que la fête commence, bod i'r gwledd echdau'r gwledd o'r Efengil felly. A lot o asgofio braf iawn o'r ymgyrch, oedden ni mewn tîm rhagwadol i gyda'r pobl a oedden ni rhyw 7 o ieithoedd gwahanol, o'n i cael cyfarfod gweddi, pawb yn gweddi o'n iaith un oedd o'n bendigedig. Felly, y briodas yng Nghana. Y trydydd dydd yr oedd briodas yng Nghana Galilea, ac roedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwyn ac meddai mam Iesu wrthoedd, nid oes ganddynt wyn. Dywedodd Iesu wrthi hi, Gwraig, beth sydd â fyny di a ni? Nid yw fawr i wedi dod eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, Gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr wedi gosod ar gyfer defod banhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, Llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant o'i hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, yn awr tynnwch beth allan ac ewch ag ef I lywydd o wledd, a gwnaethant felly. Profodd llywydd o wledd y dŵr, a oedd bellach yn wyn, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fi'n tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd o wledd ar y priodfa, ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwyn da yn gyntaf, ac yna pan fydd pobl wedi meddwi y gwyn salach. Ond yr wyt ti wedi cadw'r gwyn da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly I ogoniant a chredodd I ddisgyblion ynddo. Wedi hyn aeth ef a'i fam a'i frodyr a'i ddisgyblion I lawr I Gapernaum ac aros yno am chydig ddyddiau. Diolch yn fawr iawn. Rwan ta, blant. Da chi eisiau dod I blaen? Na, no le, chi mam os da chi eisiau? Neu mae chydig bach o le ochr yma fyd, os da chi eisiau? Ochr yma? Ie, mae le ochr yma. Ti yma, ie? Rwan ta. Nathon ni glywed o'r darlleniad yna am Iesu yn gwneud gwyrth. A mi fyddwn ni'n edrych ar lot o wyrthiau Iesu gobeithio dros y misoedd nesaf. Allwch chi helpu fi I feddwl am un o wyrthiau Iesu Grist, neu hyd yn oed deud wrtho fi be ydi gwyrth? Lle chi? Rhywbeth yn dod yn wir, wel, mae o'n Iesu'n gwneud I rhywbeth ddigwydd. Cio?
Gwyrth ydy rhywbeth yn digwydd sydd yn rhyfeddol, sydd yn anarferol, ac mae dim ond Iesu neu Duw yn gallu neud o de. Da iawn. Ydych chi blant yn gallu meddwl am wyrth? Heblaw am yr un da ni newydd glwad, achos mae hwnna yn amlwg. Allwch chi feddwl am wyrth mae Iesu Grist wedi wneud? Cynan. Iesu'n cerdded ar y dŵr? Daniel? Dyna fo, da chi'n dallt. A mae yna lwythi ohonyn nhw. A Iesu'n troi'r dŵr yn wir, yn union be da ni wedi glywed bore yma. Da iawn. Wan, os nathoch chi sylwi, yr gair oedd Ioan yn ei ddefnyddio oedd nid gwyrth na gwyrth oedd wedi digwydd, ond y gair nath o ddefnyddio oedd arwydd. Wan ta, da ni'n mynd i gael cwiz bach rwan am arwyddion, achos dwi eisiau chi feddwl be di gwaith arwyddion, iawn? A be na i ydy, na i ddangos chydig bach o arwyddion i chi ar y sgrin, a gewch chi ddeud wrtho fi be mae'r arwyddion, be di neges yr arwyddion ar y sgrin, iawn? Reit. Be ydych chi'n meddwl ydy y negas tu ôl i'r arwyddion yna? Anna. O, sori, o'n i'n meddwl chdi'n glaw i fyny. Be am i ni gychwyn efo'r un ar y chwith? Be mae'r arwydd yna yn ei ddeud? Elain? Plentyn ac oedolion yn cerdded ar y ffordd, dim cewri a bobl bach. Na? Ti'n gwbl gywir? Yr un ar y chwith mae'n deud bod pobl yn mynd i fod yn cerdded ar y ffordd. Da iawn chdi. Be am yr un ar y dde? Lleci? Lot o draffig. Dim ceir wedi cael ei stacio ar ben ei gilydd. Na? Cywir? Mae'n deud bod yna giwia yn debygol o fod, bod yna lot o dagfeidd traffig. Wan ta, da iawn chi, felly da chi wedi gallu darllen a deall be ydy neges yr arwyddion yna. Ond be sy'n digwydd os ydy'r arwydd ddim cweit yn gywir? Be sy'n bod ar yr arwydd yma? Daniel, be sy'n bod ar yma? Yn union. Mae'r arwydd yn drysu pawb ydy, achos ti'n meddwl, wel, os keep right, pan bod o... Da iawn. Ond be am yr arwydd yma? Tybed os yna rhain chi wedi gweld yr arwydd yma? Mae'n chi graffu yna fo. Be am yr arwydd yna ddeud? Rhywlas. Rwy'n yna chi wedi sylwi ar arwydd fel adbar yma? Do? Wan, pan nathoch chi weld arwydd rhywlas, be nath ddigwydd wedyn? Oeddech chi yn rhywlas yn syth? Felly, be mae'r arwydd yna ddeud? Daniel. Da iawn. Dydy o ddim yn deud rhywlas ydy fama, mae yn deud fforna mae'r rhywlas. Ynddi? Ne, wel, ia, yndi. Ne, fforna, dibynnu sut ti'n edrych arno fo. Ond be mae'r arwydd yn neud ydy pwyntio at rhywbeth, cyfeirio ni at rhywbeth ynddi. Fysa ni'n rhyfedd iawn bore yma, tason ni wedi dreifio yn y car, di dod at yr arwydd yna a just sefyll o dan efo, dweud, na fo, dwi'n rhywlas rwan. Nath capel y ffynon dweud bod nhw'n cyfarfod yn rhywlas. Mae'r arwydd yn dweud rhywlas. Achos os ni'n cam ddallt be mae'r arwydd yn dweud. Da ni eisiau dilyn yr negas mynd at lle mae'r arwydd yn pwyntio. Wan, pan ydym ni yn meddwl am wirthia neu'r arwyddion yn Efengil Ioan, maen nhw i gyd yn pwyntio at Iesu Grist ac yn rhoi neges arbennig i ni am Iesu. Ond fel mae arwydd rhywlas yn deithio ni cerwch i fanna i fynd i'r rhywlas, mae'r arwyddion am Iesu isio i ni wneud rhywbeth arbennig hefyd. O'n i'n mynd i ofyn, ydych chi'n gwybod be, ond mae Ioan wedi deud wrthon ni pam mae o yn rhannu'r arwyddion yma, yr gwirthia yma am Iesu gyd efo ni, a da ni'n gweld hynny tua diwedd Efengil Ioan, mae o yn egluro fel hyn. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion, gwirthiol eraill, ond dwi ddim wedi sgwennu amdanyn nhw yma. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi sgwennu mwyn i chi gredu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd trwy ei awdurdod o. Felly pan ydym ni'n meddwl am y gwirthia, yr arwyddion yma, dydyn nhw ddim yna mwyn i ni fynd, waw.
a symud ymlaen hefo'n bywydau. Mae Ioan wedi sgwennu'r pethau yma mwyn i ni weld mawredd pwy ydy Iesu Grist, ac wrth i ni feddwl pwy ydy Iesu, bod ni wedyn yn mynd i gredu yn Iesu. Dyna pam da ni newydd ganu am Iesu'n marw ar y groes. Da ni'n meddwl am be mae Iesu wedi wneud ac yn trystio yn y fo, a mae'r adnod yn gorffan hefo, ac wrth i ni drystio yn y fo, da ni'n mynd i gael bywyd sydd yn para am byth. A dyna pam, yn capel yn Ysgol Sul, da ni wastad eisiau gweld pwy di Iesu mwyn i ni gael trystio, mwyn i ni gael credu yn y fo. Diolch fawr iawn i chi. Cofiwch, sbiwch ar arwyddion, ond gnewch siŵr bod chi'n darllen nhw yn gywir. Iawn? Na ni weddio, na ni ganu emyn ag eich chi fynd trwodd i'r Ysgol Sul. Ia, dwch ni weddio i ddechrau. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch dy fod ti wedi dangos pwy ydy dy fab Iesu Grist i ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol, a bod y Beibl dy air di wedi cofnodi hynny am reswm penodol. Da ni'n gofyn felly y byddi di trwy ysbryd glân yn helpu ni, be bynnag ydy'n oed ni, be bynnag ydy'n cefndir ni, yn helpu ni i roi yn ffydd yn Iesu Grist. Yr un sydd ar holl awdurdod ganddo fo, ond yr un sydd wedi dod yn un ohono ni mwyn i ni gael dod i dadnabod di, mwyn i ni gael bywyd trwy enw Iesu Grist. Rho olwg newydd i ni ar Iesu felly. Yma yn y Gwasanaeth ac yn yr Ysgol Sul. Bendithia, os gweli di fod yn dda, wrth i ni ofyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A da ni am ganu am yr union beth yna yn dyhead ni i edrach ar Iesu. Turn your eyes upon Jesus o ddwreiddiol. A diolch i Dafydd am y cyfieithiad yma. O enaid awi ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lan. Mae bywyd yn gallu teimlo'n anodd, yn dywyll. Da ni'n gweddio bod ni'n cael goleuni mwyn gweld Iesu Grist trwy'r cyfan. Tro dy olwg ar Iesu, edrych i wyneb yn llawn, a holl bethau y byd fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn.
Diolch. Mae Ann am ddod ymlaen i'n arwain Iwan mewn gweddi. Diolch. Gweddion. Ein tad, yr hwnnw yn y nefod. Da ni'n cael dawod i'n dad oherwydd dy nath dy fab dros ni arglwydd, a da ni'n diolch am hynny. Arglwydd, bore yma da ni eisiau dy addoli di gyda'n gilydd fel dy deulu di, fel dy blant di. Ac arglwydd, da ni'n gweddio yn arbennig rwan, fel da ni'n gwrando ar y gair yn cael ei esbonio. Dy fod ti'n goleuan meddyliau ni, yn deffro yn uneidiau ni, yn agor yn llygad ni, yn agor yn llustiau ni arglwydd. A cwbl mwyn i ni weld a gwerthrogi'n iawn be wyt ti wedi gwneud dros ni a pwy ydy Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n diolch bod Iwan wedi ysgrifennu am y gweithio yma yn ei eleni arglwydd. A da ni yn gweddio rwan y byddu di wrth i ni edrych yn fwy manwl ar y wyrth yma yng Nghanol Galilea. Dy fod ti yn rhoi darlun llawnach i ni o be wyt ti wedi gwneud a darlun mwy o hyfrydwch yr arglwydd Iesu, o'i ymgoniad, o'i harddwch o arglwydd, trwy edrych ar Iesu, da ni'n dyweld di, a da ni'n diolch am y gras wyt ti wedi i dywall dros ni yn rhoi dy fab, dy unig fab, i farw dros ni. Arglwydd, bydd gyda ni rwan fel da ni'n gwrando os gwneud i fod yn dda. Bendithiau rhai eraill sydd yn pregethu bore yma, agor gair i un cyd Gymru arglwydd, agor gair i rai sydd ddim wedi gallu ymuno efo ni heddiw, da ni'n gweddio dros nhw. A da ni'n gweddio arglwydd a byddwn ni'n gadael y lle yma yn teimlo gwres dy gariad di yn ymchwilio ni, a bod cariad ni at y ti yn ddyfnach ac yn llawnach, er clod i ti dy hun. Amen. Dewch i ni barhau i foli wrth i ni gydnabod pwy ydy Iesu Grist. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad. Gyda'r tad cyn bod y byd, dyna be mae Efengyl Ioan yn ddeithio ni, de. Rhoes dy ser a'r holl planedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. A mae y ddeuoliaeth yna'n rhyfeddol, dydy'r un sydd wedi gosod y cosmos yn ei le, eto wedi dod yng Nghrist yn fabi bach mewn cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd dair a nef. Ti yw awdur y greadigaeth, ti yw arglwydd popeth sydd ac atseinia cryd y gariad drwy bob gwlad.
Wel, fel o'n i'n sôn ar gychwyn y gwasanaeth, dydd Sadwrn, mi fydd na brodas tu allan i Salzburg, a fydd na nifer ohono ni yn cael y fraint o fod yno. Ac ar y diwrnod hwnnw, mi fydd llygaid pawb o'r gynulleidfa ar dylan a sogol yn ymroi, yn cyfamodi i garu gilydd fel gŵr a gwraig. A sylw pawb arnyn nhw. Ond bore yma, da ni wedi clywed sôn am brodas arall. Nid yn Awstria, ond yn Nghana Galilea. Ac yn y brodas honno, yr hyn sydd yn rhyfedd, ydy da ni'n gwybod pwy oedd yn prodi. Sgynnon ni'n syniad be oedd enw y priodfab a'r briodferch. Yr hyn da ni yn wybod ydy bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dangos rhywbeth arbennig amdano fo ei hun. A dyna pam fod y brodas yng Nghana Galilea yn enwog. Da ni'n gwybod be oedd y briodferch yn wisgo, da ni'n gwybod be nathon nhw fwyta yna, da ni'n gwybod be nathon nhw yfad yna, a da ni'n gwybod be nath yr arglwydd Iesu ar gyfer y broblam gododd yn y briodas honno. Felly, mae o'n le da i ni gychwyn y gyfres yma'n edrach ar Iesu Grist wrth i ni ddechrau ar y cwestiwn be mae hyn yn ei ddangos i ni am Iesu. Mi glwsoch chi yn y darlleniad o Ioan pennod 2 na dyma'r cyntaf o'i arwyddion o. Adnod 11. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea, amlygodd felly ei ogoniant. Mae Beibl.net yn dweud bod wedi dangos i ysblander a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Felly dewch i ni ofyn be yn union sydd yn cael ei ddangos i ni trwy'r arwydd yma yn y briodas yng Nghana. A peth cyntaf dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo, ac ella y peth mwyaf amlwg ohonyn nhw i gyd, mae'r arwydd yma yn dangos bod Iesu wedi bod yn westai mewn priodas. Ella bod chi'n meddwl, wel wrth gwrs, dyna di'r holl bwrpas. Mae o'n deud wrthyn ni bod o mewn priodas. Ond cymwch gam yn ôl a meddyliwch be mae hynny'n olygu. Da ni newydd fod yn canu am Iesu, awdur y greadigaeth, bod ei air o yn cynnal pob peth, a da ni'n credu hynny, da ni'n rhyfeddu ac yn clodfori Duw am hynny. Yr un sydd wedi creu pob peth, eto, wrth iddo fo ddod yn un ohono ni, yn cael ei eni o fair, eto mi oedd o ar fath awdurdod, ond eto yr fath ostyngeidrwydd i ddeud, ia, na i fynd i brodas. Na i fod yn westai mewn prodas, perthynas neu cymydog i mi, na i ddod hefo fy ffrindiau, y disgyblion a fy mam. Dydy o ddim goruwch mynd i briodas rhywun nad ydyn ni'n gwybod pwy ydyn nhw. Ond meddyliwch beth di arwydd o cad hynny. Da chi di bod mewn brodas? Yw'ch chi'n nodio, neu rhoi eich llaw i fyny? Mae'n siŵr bod rhan fwyaf hana ni wedi bod mewn brodas rhywbryd. Mae o'n rhywbeth cyffredin, mae'n rhywbeth hyfryd, ond mae o'n rhan o'n bywyd ni fel pobl. A Iesu hefyd. Ac os ydych chi yn byw ddigon hir, mi fyddwch chi'n mynd i briodasa, mi fyddwch chi siŵr o fod yn mynd i angladda. Mae Iesu'n gwybod be ydy galar, mae o wedi gweld pobl yn galaru achos bod nhw wedi colli anwyliaid, mae o wedi bod yna. Mae yna rhywbeth syfrdanol mewn deud bod yn gwaredwr ni, yr un sydd wedi gosod y ser ar planeda eto yn dall ni gymaint achos bod o wedi gwneud y pethau da ni'n ei wneud. Meddyliwch cysur di hynny i chi a fi yn bywyda ni. Os da chi wedi bod mewn prodas a bod chi wedi teimlo, mae stwff yn mynd o'i le yma, mae Iesu'n dallt. Achos dyna'n union ddigwyddodd yn y brodas yma. Wel, da ni'n gobeithio fi hynny ddim wedi digwydd dydd Sadwrn. Ond da ni gyd yn gwybod be ydy o, i fod mewn prodas a dwi wedi bod mewn prodas lle mae'r briodferch hanner awr yn hwyr achos bod ei chari wedi torri lawr, neu ddech chi'n bod mae'n bwrw, felly mae'n broblem. Da ni'n dallt, a Iesu hefyd. Ond ar lefel fwy cysurus i chi a fi,
mae o'n dallt yn profiadau dynol ni fel bod o'n gallu cydymdeimlo ar hyn yr ydyn ni'n ei brofi. Wrth i ni ganolbwyntio ar fawredd a gallu Crist, di'r Beibl ddim yn caniatáu i ni ddeud, o, mae o'n bell i ffwr', mae o'n fawr, mae o'n wych, mae o'n alluog. Yndi mae o, ond mae o hefyd yn agos ac yn deall ac wedi dod yn ddyn achos bod o'n gallu cydymdeimlo yn union fel ac yr ydyn ni angen i rywun cydymdeimlo a ni yn gwendid, yn struggles dynol naturiol. Fo ydy'r un. Ac felly, wrth i ni edrych ar y wyrth yma, pa mor hyfryd ydy gweld bod o wedi dangos rhywbeth o'i ogoniant, nath o ddim upstageo y braid na ddo. Dyna ddech chi ddim mod i wneud mewn prodas, ynddo? Mae Iesu yn amlygu ogoniant, ond dydy hynny ddim yn tynnu sylw oddi wrth y ddau sy'n prodi. Dyna di. Meddylwch hyfryd ydy hynny, achos bod o'n deall beth sydd yn mynd ymlaen mewn prodas. Mae gynno fo i waith, ond dydy hynny ddim yn golygu bod o fel tas o'n dibrisio y bobl o'i gwmpas, ond mae'n rhywbeth gwych yn hynny. Felly, cyntaf ar arwyddion, mae Iesu wedi bod yn westai mewn prodas. Dowch chi'n mynd yn ddyfnach ta. Nid yn unig da ni'n gweld hynny, ond yn yr arwydd yma, mi da ni hefyd yn gweld mae Iesu ydy'r un sydd yn gwneud ni yn lân am byth. Iesu ydy'r un sydd trwy'r wyrth yma yn dangos i ni nad os angen i ni neidio trwy hwps, ond bod Iesu ynddo'i hun wedi gwneud yr hyn oedd angen mwyn i ni ddod yn lân. Pam dwi'n sôn am fod yn lân? Wel, ydych chi wedi dychmygu'r olygfa yn y brodas yma? Achos mae yna fanylion yn cael ei roed i ni, does? Nid yn unig pwy sydd yna, ond beth sydd yna? Adnod 6. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr, wedi'i gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Wel, os da chi fel fi, dydy 20 a 10 ar 20 o alwyni yn golygu dim byd. Dwi'n siŵr bod Beibl.net yn rhoi yna litres. Nes i wneud y gwaith caled dros da chi. Mae o fel 6 llond bath o ddŵr. Ia? Mae hwnna'n help, dydy. Dwi'n siŵr bod pawb yna ni fath allan i ddychmygu hynny. 120 i 180 galwyn, i hyn chi sy'n hyn. 6 llond bath o ddŵr. Maen nhw yna yn bwrpasol pam, achos mi oedd yr Iddewon yn defnyddio'r rhain i wneud yn siŵr bod nhw'n lân yn seremoniol. Felly'r awgrym mae esbonwyr yn dweud ydy bod y teulu oedd wedi trefnu y brodas yma yn Iddewon oedd yn cymryd i crefydd o ddifri. Ac fel da ni'n gweld mewn llawer o lefydd yn y Testament Newydd, mi oedd bod yn lân yn ôl cyfraith yr Iddewon yn ofnadwy o bwysig, yn sicr cyn addoli. Ond da chi'n sylwi beth sy'n digwydd yn y wyrth yma? Mae Iesu'n troi y dŵr oedd yna ar gyfer glanhau yn win sydd yn arwydd o wledd, o fendith, o heilioni Duw. Ac yn y ffaith bod o wedi newid o'r hen ddefoda glanhau i'r dathlu newydd, mae o'n dangos be mae o wedi dod i wneud. Trwy'r Hen Testament, da ni'n gweld dyma y broses mwyn i chi gael addoli Duw. Mi oedd na seremonia, mi oedd na abertha, mi oedd na lanhau. Oeddech chi'n just cael gorffan eich diwrnod gwaith a just rhyw grwydro mewn i'r deml, na? Achos mae Duw yn sanctaidd ac yn gyfiawn. A mae'r Hen Testament, os oes na un neges yno fo, mae Duw yn sanctaidd a chyfiawn, a da ni fel pobl ddim. Da ni'n aflan. Fyw i ni fynd yn agos at y Duw yma, neu fyddwn ni'n marw. A dyna pam bod y prosesa, y defoda yna i gyd yna. Ond mae Iesu'n dod, a mae Iesu yn cyflawni yr holl ddefoda, yr holl seremonia, yr holl lanhad, trwy fod yr un aberth, unwaith am byth. Fo, wedyn i ni, ydy yr un yr ydyn ni'n trystio na fo, nid y prosesa, nid y defoda, nid yr cama yma i ddod yn iawn hefo Duw, just trystio'n Iesu Grist. A'i aberth o drostan ni. Dyna be mae y llythyr Hatur Hebreaid yn ei ddeud wrthyn ni. Wan o'r genhedlaeth, dwi wastad wedi cael trydan o'n nghwmpas i.
Dwi'n gallu cofio cyfnod lle nad oedd trydan yn y tŷ. Ond mae dad, os dwi'n cofio'n iawn, mae dad yn cofio pan nath trydan ddod i'w dŷ fo ym Mhen Llŷn gynta 60au. Dychmygwch y diwrnod yna i dad a'i deulu. Y diwrnod cynta lle oedd na drydan yn y tŷ. Ac oeddech chi yn troi y switch ac oedd na ola allan o fylb am y tro cynta. Allwch chi ddychmygu yr excitement, yr ofn ella? Mi oedd na sôn am hynny pan nath trydan i dau gynta, ydy pob peth yn y tŷ mynd i gael ei ffrio yn? Ond dychmygwch be ddigwyddodd i'r canwylla oedden nhw ddefnyddio cynt. Mae angen neud mwy, nag oedd? Oedden nhw wedi gwneud i gwaith i roi gola cyn i'r trydan ddod, a munud y daeth y trydan, oedd eu pwrpas nhw wedi cael eu cyflawni. Yn y wyrth yma, mae Iesu'n dangos, dwi yn mynd i roi gwledd o fendith i chi, mae'r hen gyfundrefn wedi gwneud i gwaith. Fi ydy'r un sy'n mynd i'ch gwneud chi'n lan am beth rwan, trwy fy aberth i ar y groes. A dyna be yn union mae'r Testament Newydd yn ei bwysleisio, ynde? Meddyliwch am yr adnod yna'n 1 Ioan 1. Os dywedwn fod gennym gymundeb ag ef, ar hodion y tywyllwch, yr ydym yn dweud celwydd ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond os rhodiwn yn y goleuni, fel y mae ef yn y goleuni, y mae gennym gymundeb a'n gilydd, a gwrandwch ar hyn, ac y mae gwaed Iesu, ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Ond ella bod chi yma bore yma, a bod chi'n stryglo fo hyn. Bod chi'n stryglo hefo pwysa yr hyn da ni wedi wneud o'i le. Ella pwysa, euogrwydd, neu hyd yn oed, ella bod chi'n teimlo aflendid oherwydd be mae rhywun wedi wneud i chi. Bod chi'n teimlo y bryntsni yna. A mae'r byd yn hawdd yn gallu deud, dyma 6 cam mwyn i chdi deimlo'n well. Dyma broses i fynd trwyddi. Nid dyna di'r Efengil. Mae'r Efengil a mae pwy di Iesu Grist yn deitha ni, tyd fel ac yr wyt ti, hyd yn oed os wyt ti'n teimlo'n afiach, tyd fel ac yr wyt ti, plyga o mlaen ni a deud, dwi angen help. A mae'r gwaith wedi i orffan ar groes Calfaria. Mae'n brynt ni, mae'n euogrwydd ni, mae Iesu wedi cymryd o'i gyd arno fo'i hun. Ac wrth iddo fo farw ar groes Calfaria, mae'r ddyled wedi cael ei symud, mae'r euogrwydd wedi cael ei ddelio ag o unwaith am byth. Felly'r cyfan mae'r Efengil yn gofyn i ni wneud ydy trystio ymddiried yn Iesu Grist. A be mae o'n dweud? Da ni'n dod yn lan. Nid yn lan ger bron pobl eraill, yn lan ger bron Duw. Sy'n golygu bod Duw yn derbyn ni, yn cofleidio ni, a da ni'n ddiogel fel plant iddo fo am byth. Meddyliwch yr rhyddid sydd yn dod i ni felly. Ac os ydych chi'n gweld erthygl yn deud 10 ffordd i deimlo'n well amdano'ch chi'ch hun, deudwch, dwi'n angen 10 cam. Mae gynna Iesu. Ac hyd yn oed os ydych chi'n stryglo efo sut ydych chi'n teimlo amdano'ch chi'ch hun, meddyliwch beth yw'r gwirionedd yn y gair. Sut bynnag ydych chi'n teimlo, mae Duw yng Nghrist wedi gwneud y gwaith. Os ydych chi wedi ymddiried yng Nghrist, ydych chi yn lan, hyd yn oed os nad ydych chi'n ei deimlo fo ar hyn o bryd. Edrychwch ar Iesu. Profwch y cysur o wybod bod ei faddeuant o yn gwneud ni yn lan ger i frono am byth. Hyd yn oed pan ydym ni'n dal i syrthio i gamgymeriadau, da ni'n mynd yn ôl at Iesu a profi y glendid sydd yn dod ynddo fo. Peth cyntaf, da ni'n weld ydy bod Iesu wedi bod mewn prodas. Yr ail beth ydy na Iesu di'r unig un sy'n yn gwneud ni'n lan am byth. Yn drydydd, Iesu ydy'r gwir briodfab sy'n rhoi y gorau o'r wledd i ni. Pam dwi'n deud hynny? Wel, yng nghyfnod Iesu Grist, yr arferiad oedd na'r priodfab oedd yn gyfrifol am y ddarpariaeth. Wan, o wlad i wlad, mae'r traddodiadau yn newid dydy. Mewn rhai llefydd, mi fysa teulu y briodferch, ac mewn rhai llefydd eraill, y priodfab yng nghyfnod Iesu Grist, fo oedd yn gyfrifol. Ac felly beth sydd wedi digwydd yn y brodas yma yng Nghana Galilea ydy mae'r gwyn wedi rhedeg allan disgres. Dydy'r priodfab heb baratoi yn iawn. A da ni yn gallu meddwl amdano fo mewn ffordd,
diom mor ddrwg â hynny, yn eu diwylliant nhw oedd o'n amharch difrifol. Bod y priodfab heb wneud ei waith yn iawn. O'n i'n trio meddwl neithiwr am esiampl, ond dyda ni ddim hefo y diwylliant o'na gwylydd cweit yr un fath. Am o'n i, mae o fel bod chi yn gofyn eich cariad allan ar ddêt, a wedyn ar ddiwedd y pryd bod chi'n mynd, sori, sgynna i'n pres, fe rhaid i chdi dalu. Ond di hwnna'n cweit yn dod yn agos at fo. Mae'n dangos diffyg parch, diffyg paratoi, bod y priodfab yn ddi-hyd am ei briodas ei hun. A dyna pam, da chi'n sylwi, mae Mair wrth ddeud mae'r gwyn yn pallu. Da chi'n cael yr argraff bod hi'n eitha desbryd, bod na banig bron yn ei llais i. A mae be mae Iesu yn neud yn sefyll yn y bwlch, dydy mae o'n camu mewn i'r sefyllfa yma, a trwy droi y dŵr yn wyn, mae o'n sicrhau nad ydy'r priodfab yma yn cael ei gywilyddio. Ond wrth wneud hynny, nathoch chi sylwi be nath llywydd y wledd ddeud am y gwyn. Mae yna rhywbeth arbennig yn cael ei ddeud amdano fo'n does. Mae hwn yn wyn da. Be fyswn ni'n disgwyl i chdi wneud ydy'r un tric am y pawb arall yn neud. Rhaid y gwyn da i ddechrau, a wedyn pan mae pawb di meddwi rhoi y slop, y peth sgyn ti yng nghefn y cwpwr sa neb arall isio, achos fyna neb yn gweld gwahaniaeth. Ond na mi wyt ti'n wahanol, medda fo. Mi wyt ti yn rhoi y stwff da, hyd yn oed rwan. Mae hynna'n dangos i ni am Iesu. O mae o'n dangos i ni bod ei ddarpariaeth bod ei rodd i ni yn rodd da. Ac mae o'n dangos bod o'n hael yn yr hyn mae o'n i roi. Cofiwch, faint nes i ddeitha chi o ddŵr oedd yna? Dim rhyw, mae gynna i chydig bach o ddŵr dwi'n yfad allan ohono fo. Pan mae Iesu'n gwneud gwirth, nid troi chydig bach o'r dŵr yn wyn mae o. Ond mae yna ddigonedd ohono fo wedi i roed mwyn dangos i ddigonedd i ni. Ac eto'n tuedd ni fel pobl ydy meddwl, neith Iesu helpu fi chydig bach. Da ni'n gweld Iesu'n ddigon clir os da ni'n meddwl felly. Be bynnag ydy'n angen ni, be bynnag ydy'n strygl ni, peidiwch a meddwl neith Iesu roi rhyw chydig bach, jyst i gael fi drost y broblem yma sgynnau. Na. Mae gynno fo fwy na digon o ras a chariad a maddeuant i ni yn ein hangen. A be da ni angen wneud ydy gofyn. Dyna pan mae Iesu'n deud mor aml wrth ysgu, gofynnwch a chwi agewch. Curwch ac fe agorir i chwi. Fo ydy y priodfab par excellence. Fo ydy'r un da ni gyd yn deheu i'w gyfarfod achos mae o'n trefnu'r cyfan yn dda. A dyna pam, yn y Testament Newydd, mae prodas yn cael ei ddefnyddio fel darlun i ddisgrifio'r berthynas rhwng Crist a'i eglwys ynde. Crist ydy y priodfab bendigedig, a ni fel Cristnogion ydy'r briodferch. A da ni'n edrych ymlaen i'r wledd yn y nefoedd, y wledd dragwyddol, lle fyddwn ni hefo Iesu yn cael dathlu hefo fo. Dathlu be? Dathlu be mae o di wneud ar yn rhannu. Dathlu y paratoi sydd wedi golygu y gallwn ni, yn struggles, yn pechod, fod yng Nghrist yn be? Sanctaidd a difau. Pam? Achos dyna'n union sut mae Paul yn defnyddio'r darlun yn Effesiaid 5. Ga i ddarllen i chi Effesiaid 5 adnodau 25 i 27. Chwi wir, carwch eich gwragedd, fel y carodd Crist yn tair eglwys a'i roi ei hun drosti. I'w sancteiddio a'i glanhau a'r golchiad dŵr a'r gair. Mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo ei hun yn ei llawn o goniant, heb fod arni frycheun, na chrychni, na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a difau. Os ydyn ni wedi trystio yn Iesu Grist, os ydyn ni yn briodferch, mi fydd na amser pan gawn ni weld y priodfab fel ac y mae o. A profi o'r wledd hyfryd honno. Mae hwnna'n rhywbeth i ni edrych ymlaen ato fo, ond yng Nghrist, da ni'n cael tameidia bach o'r wledd rwan.
wrth i ni brofi i gariad o, wrth i ni brofi nerth ac arweiniad i ysbryd glân o, tamad i aros pryd ydy'r cyfan tan y wledd dragwyddol. Mae'r arglwydd yn wych, ac yn y wyrth yna, mae o'n dangos i ni sut na fo ydy y gwir briodfab, a sut bod o'n sefyll ar ei ben ei hun yn wahanol i bob briodfab arall. Achos mae pob briodfab arall yn feidrol. Mae hwn yn anfeidrol. A mae Iesu hun yn datgan rhywbeth am pa mor unigryw ydi o ar hyn mae o'n ei roed i'w bobl wrth siarad efo ddisgyblion yn Ioan 14. Chi'n cofio'r adnodau yma? Sori'r adnod yma, 14:27. Iesu'n deud, yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd. Yr wyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun, nid fel y mae'r byd yn rhoi yr wyf i'n rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Ydych chi'n gweld Iesu fel y priodfab perffaith? Yr un sydd yn darparu'n hael ac yn dda ar yn cyfer ni yn yn hangen. Ydych chi'n sychedu ac yn edrych ymlaen at y wledd honno? Y wledd honno y mae'r Beibl yn cyfeirio'n meddyliau ni ati hi. Ac yn ola, mae'r arwydd yma'n dangos, mae Iesu ydy'r un y dylia ni fod yn gwrando arno fo. Mae esbonwyr yn stryglo chydig bach yn fama, hefo'r hanes yma, i drio esbonio beth sy'n mynd ymlaen rhwng Mair a Iesu. Achos maen nhw chydig bach yn nyrfys bron yn awgrymu bod Iesu ddim yn ymatab i'w fam fel y bysach chi'n dymuno i rywun wneud. Bysach chi'n gallu ystyried ella bod o bach yn siarp, ond dwi'n meddwl y cyfieithiad sydd yn gwneud i ni ddeud hynny. Iesu yn deud bod y gwin wedi stopio, ac meddai mam Iesu wrtho ef adnod 3, nid oes ganddynt win, dywedodd Iesu wrthi hi, wraig, beth sydd â fyny di a mi, nid yw fawr wedi dod eto. Mae'n bwysig i ni ddeud, dydy Iesu ddim yn deud shush, stopia siarad efo fi, wrth i fam. Be mae o'n ddeud ydy, mae yna gynllun mwy ar waith y fama na just os oes na win neu ddim. Dwi'n mynd i ddangos rhywbeth ohono fe ei hun, ohono i'n hun, yn yr amser cywir. A sylwch ar y gwahaniaeth yn be mae Mair yn ei wneud. Yn adnod 3, mae hi yn panicio. O na dim gwin, cwilydd, mae'r brodas yma mynd i fod yn flop, Iesu wneud i wneud rhywbeth. Mae Iesu yn atab fel dwi'n newydd ddyfynu, ond sylwch yn adnod 5 bod Mair yn atab eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Mae'n amlwg bod hi wedi sylwi ar ymatab Iesu a bod gen hi ffydd bod Iesu am wneud rhywbeth neu am ddangos rhywbeth yn y sefyllfa honno. Mae'r esboniwr Beiblaidd Don Carson yn deud fel hyn. Yn adnod 3, mae Mair yn siarad efo Iesu fel ei mab hi. Yn adnod 5, mae Mair yn siarad efo Iesu fel credinwraig, yn disgwyl iddo fo wneud rhywbeth. A mae'r arwydd yma i chi a fi yn gwneud i ni fod eisiau bod fel Mair. A deud, be bynnag mae hwn yn ei ddeud, dwi eisiau ei wneud o. Dwi eisiau ei ddilyn o. A mae hwnna'n gam allweddol i ni gredu yn Iesu a dilyn Iesu'n dydy. Da ni'n gweld pwy ydy Iesu, da ni'n ymddiried yno fo, a da ni eisiau byw yn bywyda yn dilyn i air a'i ddysgeidiaeth o. Mor anodd mae hynny'n gallu bod. Pam? Achos wrth i ni drystio yn Iesu Grist, da ni wedi gweld rhywbeth rhyfeddol amdano fo. Wrth i ni sylweddoli na fod i'r unig un sydd yn glanhau ni, fod i'r unig un sydd yn rhoi i ni y gwahoddiad yna i'r wledd ragwyddol, da ni'n deud, dwi'n trystio yno fo, ac os ydi o'n deud, fo sydd yr awdurdod, wrth gwrs mod i am i fyddhau iddo fo. A felly, da ni'n teimlo bore yma. Ydych chi wedi gweld Iesu yn ei ogoniant trwy ffydd? Mae'n gallu bod yn anodd, yn dydi? Mae'n cyflwr ni yn gorfforol, os da ni wedi blino, os da ni'n sal, os da ni'n brifo.
Mae'n cyflwr ysbrydol ni, temtasiynau, ofna i gyd yn gallu cymylu yn golwg ni ar Iesu Grist. Ond mae'r Beibl yn annog ni i ofyn am help yr Ysbryd Glân, i weddio ar Iesu, i ddangos i hun fel ac y mae o i ni trwy ffydd. Fel y byddwn ni'n gallu ymddiried yno fo, a deud fel y mab hwnnw, yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Wrth i ni orffan bore yma. Gai bledio arna chi, fel dwi'n pledio arna fi'n hun, myfyriwch ar Iesu fel mae o'n dangos i hun yn yr arwydd yma. Be mae o'n dangos o'i awdurdod a'i dynerwch o. I ofal a'i barodrwydd o i weithredu mwyn dangos dyma be fydd yn dod mewn cyflawnder rhyw ddydd. Gadwch i'r olwg sgynnon ni ar Iesu Grist, allu dod â ni i'r pwynt, fel y gwnaeth Thomas yn y pen draw o ddeud, fy arglwydd am Duw. Hwn di'r un dwi'n rhoi fy mywyd iddo fo, i dderbyn mwy na fy heiddiant oherwydd i ras o'i gariad o. Clod a mawl i wenw. Amen. A da ni am orffan, yn canu emyn Ann Griffiths, sydd yn deud wrthyn ni pwy ydy Iesu a sut ydyn ni isio ymatab wrth i ni weld pwy ydy Iesu. O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fry, a pan ydyn ni yn moli, pan ydyn ni yn rhyfeddu at fawredd Iesu Grist, da ni'n gwneud hynny hefo'r angylion. Meddylwch pa mor rhyfeddol ydy hynny. O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fry, i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddisu. Dwy natur, mewn un person, yn anwahanol mwy, Crist yn dduw ac yn ddyn, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. Dyna pwy di Iesu, a man yn yr ail bennill yn deud wrthyn ni, ar ôl gweld hynny, dyma be dwi eisiau wneud. Mae'n siarad efo'i enaid ei hun. O fenaid gwel addasrwydd y person dwyfol hwn. Fod i'r un. Fod i'r priodfab. Fod i'r un sydd yn gwbl addas ar gyfer fy angen ni. O fenaid gwel addasrwydd y person dwyfol hwn, dyfywyd mentra arno a bwrw arnoth bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. O fenaid gwel addasrwydd y person dwyfol hwn, dyfywyd mentra arno a bwrw arnodd bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a ddiafol gnawd a byd. O Dduw, da ni yn diolch am Iesu, pwy ydi o, be mae wedi gyflawni a beth sydd na i ni yng Nghrist, ni sydd yn gwendid yn dod i ymddiried yno fo. Diolch mae Iesu ydy yr archoffeiriad mawr, sydd wedi demtio mhob peth, sydd yr un modd â ni ond eto heb bechod. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Gnad o waith yn bywydau ni, cymorth ni
arglwydd fel ac yr wyt ti'n gwybod yr ydyn ni angen. Dangos Crist yn ei fawredd, yn ei ogoniant, ac yn orthwya ni i roed yn anghenion i fwrw arno ein pwn. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad rhyfeddol Duw, a chymdeithas felys yr Ysbryd Glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.